Oh, ki a mātou ai, ai. Ā, ko Rangitī, Rangitī te ūpoko i te aka tītai. I takaia te ūpoko i te akatea, e rangi hirahira tēnei ki a tātou i tae tinana mai nei i te ata. Ai, tino hirahira. He iti te pūtea o te iwa miriona tāra. Ehara te, te mea pēnei ki a mātou, engari ko tēnei te wā ki te tau ai i runga i tērā whakaaro, ahakoa te, te iwa, um, ki a mātou, oh, nui rawa ake tērā. Engari, tēnei te wā, tau pai tērā whakaaro i runga i te iwa miriona tāra, ā, haere tōmua. Ehara tēnei te, te mutunga o ā mātou mahi. Um, Tēnei te tīmatanga, tēnei te, te tīmatanga o te ara hou. Um, he aha ngā moemoea a tuatahi ki te whakakotahi ai a mātou a Ngāti Rangitihi, te iwi, whakakotahi a mātou whenua, a mātou kōrero tiku iho, a tukuna atu ki a rātou, a rātou ngā, ngā reanga e haere ake nei. Um, tērā te mea te ara whakamua, hangaia te oranga o tātou te iwi. Hangaia te, he whare, he whare mō, mō mātou, e, ehara he whare me pēnei, ā, hangaia he whare ngā pou mō tātou a Ngāti Rangitihi, ā, mō te oranga o te iwi, mō te oranga o, o ngā papa, o ngā maunga, o ngā wai, o ngā roto, ā, tērā ā mātou mahi nāianei. He mahi nunui, he mahi nunui. Tērā mā ngā mea e kōrerotia ngā cross claimants, nē? Um, pēnei, pēnā, ngā kōrero me ngā hiki me ngā um, piki me ngā heke i runga i tērā, tērā haerenga. Ara, ko Ngāti Awa i tērā taha o te awa o Tarawera, ā, ko Tūwharetoa kei runga rā, i kei raro i a Pūtauaki, ā, Kei a Tūhourangi, kei a Tarawera, kei waenga i te, kei raro i te maunga o Ruawāhia, ā, me ērā momo. Ā, te nuinga, ko te mea pai ki a tātou, ka tau mātou a Ngāti Awa, Ngāti Rangitihi i runga i tērā tūru. Ka tau mātou a Tūhourangi me Ngāti Rangitihi ki runga i te pai. Ka tau mātou ngā cross claimants, a Tūwharetoa, a Tūwharetoa ki Kawerau. So, he mea pai tērā i runga i tēnei um, settlement, nē. Um, ahakoa te iwa miriona tāra, ko te mea, ko te hononga me ngā whakaaro me ngā noho tahi ki runga i te whakaaro nui mō, mō te awa, mō ngā whenua, mō te maunga, mō ngā roto. Ērā, ērā momo. He rangi whakahirahira. He rangi whakahirahira.